Orono dalar BJP, batpar jumla party, orono dalar srai srai sijago. Tipra Motha tabok campaign khainani bagwi oro jagao thar kuno 27 ta chini borom gwnang prarthi paiwi toboya. Oro thar 27 khande Killa amchaio tong, joto lukurok nai naidi. Thar de tong nai naidi. Just chini ADC election ni bagwi campaign khainani bagwi chini leaders rokno crisis ni bisingtwi twi phano, rang ri kwrwi ni bisingtwi twi phano, ha tei dophano hamjagwi solok ari nawi chwng buini gari no chwng thok dawi, chwngno borokno driver rokno mai charw khlaiwi kosto twtwi omo fill khainani bagwi chwng nahormani si bobo 27 khanya, bobo 27 khanya, bobo thar mangya. Phiya orono dalar sijago, o boni dalar jotono o Killa amchaini lukurok siwi tongo. Bwskango haini bagwi o dalar prarthino jeswk phano tardi borok para para kasawi dalar sanani obbas, para para kasawi borok dalar sanai rokno o BJP party teibo o BJP party ni prarthi chini o Omor Jamatia no kangsa phano vote ta rwdi, bono vote rwkha hwnkhe boni nukhung sungsama si kwlainai, boni family sungsama si kwlainai, boni bank balance bang rwnani si kwlainai, boni hathai kotor kotor painani bagwi khaimani si kwlainai, boni rubber bagan bang rwnani bagwi si khai kwlainai, norok haini bagwi kisa chini next generation ni bagwi, chini future ni bagwi, chini dopha ni bagwi, kom se kom chini Maharaj Bubagra, ha amani Bubagra no nahorwi chini manthai manani bagwi chwng bwskangni 12 tarikh go chwng anaroso chinno o vote rwwi chini o 20 Killa bagmani chini prarthi borom gwnang Sir Purno Chandra Jamatia no chwng kwplai khaiwi Bubagra no gift rohornai. Omo confident tei kwbwi confirm, kuno sondeho wngjaknai kok kwrwi, kuno doubt wngjaknai kok kwrwi. Chwng suru tabok Bijoy Utsav chanani bagwi jotono oro brush kaibrwi kaiba paijak, kaha khe bua huwi chwng o Bijoy Utsav chanai hai si. Bijoy Utsav chanai, bono jotono ready wngdi, haini bagwi tabokbo o thansa o phaiya khorok, tabokbo chini Bubagra o, chini Bubagrani loge phaiya khorok, norok Bijoy Utsav chana muchukhe daiti Tipra Motha o phaidi, daiti thansa o loge rok phaidi, tei chini anaroso chinno o vote rwwi kwplai khaikha khe norokbo Bijoy Utsav ma chanai. Chini YTF totha Youth Tipra Federation ni wngwi tini sanja jorao press meet khainani ma phaikha. O press meet ni khainani o chini loge o tongwi chini YTF ni Killa Block Committee ni wngwi secretaries tei district ni wngwi YTF ni members tei oro joto block committee ni YTF, regional ni YTF, joto Bubagrani sengkrak rok ready wnglaijak. Tini chwng press meet ma phaimani karon hwnkhe omono chini o 20 Killa bagmani wngwi BJP ni prarthi Omor Jamatia je tini chini prarthi borom gwnang Sir Purno Chandra Jamatia no je allegation romani, je allegation romani bono twiwi chwng tini press meet ma phaikha. Tini boni je swrangchati o nugwi mankha, bo phaimani jokhon te 2021 o chini Tipra Motha, CPIM, TPF tei chini kwbangmano TPF ni je founder Patal Kanya Jamatia, bobo Tipra Motha o no rodi, tei CPIM Communist ni bahaino borom gwnang Noresh Jamatia bobo Tipra Motha o no rodi hwnwi 2021 o je thansa ni Bubagrani netritwe thansa no twiwi chini nahormung Greater Tipraland no nahorwi je o government, ADC government sorkar phaimani, bono twiwi tini o Omor Jamatia BJP ni prarthi sakha, tangwi bahai khebo Da Purno Chandra Jamatia hwnwi sao bo, boni kok. Da Purno Chandra Jamatia 3 mas bisingo no tini nok building swnamwi paikha hinwi sao. Tei boni yagulo BJP ni tabuk candidate je samani, chini aphuru 2021 o jodi si CPIM, TPF rok yang khe Tipra Motha kwplai wngya wngkhamu hwnwi je samani no, Bono no kok phiroknani ang muchugo. Phaidi tabok 2026, tabok bwskangni 12 tarigo election, chini ADC general election, 12 tarigo srai srai khe nuknai, CPM de Tipra Mothano vote rwui pass khai, TPF de Tipra Mothano vote rwui pass khai, tongmungno dudh ka dudh, pani ka pani nuknai, 12 tarik vote rwlainai, boni yagulo 17 tarigo nuknai, tongmungno BJP aswk sabka saath, sabka biswas, sabka biswas khai tongkha hwnkhe, borok borok nogo nogo nwng sao je 5 kg mairung rwui free charwi tongo, je gas rwui tongo. Tabok jora Tipra Motha government, ADC government develop khaiya o Killa Bagma o, o 20 Killa Bagma o tabok jora develop khaiya hwnwi je samani. Wansogwi nai naidi kaham khe Tipra Motha sarkar, ADC government sarkar, Bubagrani netritwe tei chini CM sir Purna Chandra Jamatia ni netritwe tabok nwng mokol kana de, khunju kana de, mokol kwrwi de, nai naidi tabok Dosrot Deb Gandani sports school prai tabok complete wngnani phaising thangwi tongo. Bo Tripura Motha sarkar Bubagrani netritwe tei chini CM sir ni netritwe o sports school sokphai. Boni yagulo nai naidi tabok Athrabla Goria Academy ni synthetic football ground, bo Tipra Motha sarkar, ADC government sarkar, bono project tobo. Boni yagulo bo haino Tulsiram, Kajigang ADC village ni wngwi Tulsiram kami bo haino tabok synthetic football ground, horo thwngmanai jar khlaiwi tabok bobo praino complete digi thangwi tong. Tei kaisa Khwipulung ADC village o bo haino oro bo football ground kotorma, bobo chini TTADC government no toboi phai o project. Thelakhungo bo haino nai naidi, oro bo football ground TTADC government tei chini Bubagrani netritwe, chini CM sir ni netritwe no tabok prai complete digi ground o paiyani thangwi tong. Aswk bai thangya kho, Pitra kami o je, Pitra kami math ganda o Nogendra Jamatia Memorial Hall, bobo government of chini TTADC ni twino o project sokphai. Bagma o bo haino nai naidi, chini sir Rotimohon Jamatia Memorial Hall, bobo chini ADC government Bubagrani netritwe tei chini CM sir ni netritwe no o project sokphaio. Aswk bai thangya kho tabok, haini hai chini Jamatia Hodani wngwi ta Goria Academy o prai tabok auditorium chengjagani thangwi tongo, already holong thai kaijak. Omo bebakno ADC government chini Bubagrani twiphang bai, chini CM sir ni twiphang bai o project kotor kotor sokphai. BJP tamo tobo kha oro joto amchaini lukurok, joto killani, joto chini killani lukurok, norok nai naidi BJP ni project tamo tamo kotor khe norok nukha, nai naidi norok. Tongmungno tabok sawi tongo. Tipra Motha aswk dorok khe develop khaiwi tongo, aswk dorok khe je mansak, je mansak ADC o fund kwrwi phano je mansak project kotor kotor tobai phaimani. Omo bebak chini ADC government ni hukumu mukumu chwng tobai phaimani omo. Boni yagulo nai naidi, boni je samani, tak 2026 o, 2026 o bo omono puila boni prarthi wngmani, candidate wngmani. Tini chini prarthi Sir Purno Chandra Jamatia no 3 mas bisingo nok building kotorma tang phaikha hinwi. Boni nok no nai nai baidi, o Amar Jamatia ni nok ni no nok no nai nai di, bo bo only 3 mas bisingo no boni nok building kotorma khe prai 80 lakh ni, 80 lakh ni project khlai nok tangjak. Tongmung no o killa amchaini borok rok, o 20 killa amchaini lukurok tongmung no Amar Jamatia no vote rokha hwnkhe norok boni building chukronani si kwlainai. Nai nai di Teliamura boni bwhwi digi kwbangma no bo rubber paijak. Kwbangma no rubber bagan paijak, kwbangma no hathai paijak, omo joto killani Tiprasa rok, killani lukurok sio. Haini bagwi norok BJP sorkar no chwng aste bosor jora rokha, aste bosor tabok state government no Tipra Motha no 8 mas jora rwdi, chwng bahai khe develop khainai, bahai khe chini Tiprasa rokno develop khainai, bahai khe bo chini land rights, chini political rights, chini manthaino bahai khe bo tobornai, wansok thai chini o 20 killa bagmani chini lukurok, chini Tiprasa rok. Haini bagwi tongmungno tabok thangnaini o 2021 o ADC election o CPIM songbo Tipra Mothano rokha, TPF songbo Tipra Mothano rokha, hai khe se pass wngkha hinwi sao. Tak 12 tarigo vote wngnai, 17 tarigo result wngnai, tongmungno Omor Jamatia o BJP ni prarthi paikha ang lwi tasawi nugusugo kokhlai rwi rwnai ani lwino hwnkhe. Kokhlai rwi rwnai. Kokhlai rwi rwnai jori si bo pass wngkhe guarantee hai si. Haini bagwi kebo bono puito ta chadi, karon bo boni sak kaisa hanani bagwi tabok boni Atharbola ADC village ni boni yagrani borok, yagsini borok, joto borokni para borok phaiwi tongbaikha tabok bodol bodol Motha o. Jure ma khangkhe BJP manai only 5000 theke 6000 voter ma wano. Chwng teibo o chini 20 killa bagma o margin thangnaini o 14,700 mamani tabok prai 15,000 khlaiwi chini prarthi Sir Purno Chandra Jamatia no kwplai khaiwi chwng rohornai. Omo joto lukurok naising tongo, omo joto killani Tiprasarok killani lukurok naising tongo, jephru result mannai aphuru no sinai dudh ka dudh, pani ka pani. Karon bono jotono siwi tongo tabok. Boni nok tangjak kotorma. Bo mondol president mamani bwswk dwkha only 3 mas. 3 mas ni bisingo no mondol president mamani yagulo no bo already no 80 lakh ni nok tangwi paikha. Boni nabo tabok kormi kwbangma narwk tong tongo. Maimi sungnai alka, ri sunai alka, nini khutwi lunai alka, joto nugwi tongo o killani lukurok. Haini bagwi tongmungno norok BJP o poddo bubaro bwskangni 12 tarigo korowi vote rokha wngkha khe o Omor Jamatia ni nukhung, Omor Jamatia ni life settle khainani bagwi si norok wngnai, norok mungsa maya manai sadharon chikon chikon pu hairok, wok hairok, takhung hairok, tok hairok manai, kintu boni hwnkha khe nok building chugwi thangnai. CM si maya kho bole. Sadharon mondol president khosi, mondol president bai si tabuk aswk nok kotor tang tongo, jodi si bwskango bo vote pass wngwi MDC sakha hwnkhe bo teibo corruption khainai kho, teibo boni nok chuknai kho, teibo boni rubber bagan bangnai kho, teibo boni pukhri kotor kotor wngnai kho, teibo hathai kwbangma wngnai kho, bono chwng joto killani lukurok, killani Tiprasarok tabok jotono siwi tongo phang phang. Boni chemchagiri masa musu, sadharon katakuti charwjagwi, sadharon kwchak thaisa khajagwi, boni loge o rwphrwi tongnairok, borok bo tabuk chwngno sahowi tongo. Chwng bai contact khaiwi tongo, tak bwskango phainani sawi tongo, chwngbo oro phaisinai, bo bai tongmanliya, bo sak kaisa hanani bagwi kaisa si party khaiwi tongo, jotono sawi tong tongo. Haini bo Atharbolani boni soi soi yagrani borok rok, boni khasuksa borok rok, tabuk chini Tipra Mothani YTF o loge hingwi phai tongo. Rangchakni takhuk tei bukhuk song. Haini bagwi ang koinani musugo. Bwskango chini Tipra Motha party ni wngwi chini bubagrani jotoni khasuksa maya gwnang belai khe koinene chini prarthi borom gwnang Sir Purno Chandra Jamatia no chwng kwplai khai rwlainai, bo borok bo koinene kha maya bo gwnang, aswk khe boni twiphang bai tini bo 5 bosor CM chawi boni twiphang bai tini project kotor kotor tobomani norok jotono o killani lukurok wansogwi nainai di. Hambai.